চহা কৃষক ৰোৱনীসকলৰ পথাৰত ভূঁই ৰোৱাৰ জীপাল পৰিৱেশ। কঠীয়াতলীত কঠীয়া তুলিছে 70জনী ৰোৱনীয়ে, ৰুলে 17 বিঘা কঠীয়া। জুৰিছে গীত, এই পৰিৱেশ গোগামুখ নামনি পমুৱা গাঁৱৰ মনোৰম পৰিৱেশ। একেলগে নামনি পমুৱা গাঁৱৰ ৰাইজে ভূঁই ৰোৱাৰ শ্ৰমদান। অহা 2026 চনত মিচিং জনগোষ্ঠীৰ পৰম্পৰাগত কৃষিভিত্তিক উৎসৱ উদযাপন কৰিবৰ বাবে গোগামুখ নামনি পমুৱা মিচিং গাঁৱৰ ৰাইজেও চলাইছে ব্যাপক প্ৰস্তুতি। তাৰে লক্ষ্য ৰাখি গোগামুখ নামনি পমুৱা মিচিং গাঁৱৰ ৰাইজে সমূহীয়াভাৱে ঐনিতম গাই গাই ভূঁই ৰোৱাৰ প্ৰথম কাৰ্যসূচী গ্ৰহণ কৰা দৃশ্যই জীপাল কৰিছে কৃষকৰ পথাৰ। নামনি পমুৱা গাঁৱৰ ৰাইজৰ ৰাজহুৱা শ্ৰমদান লাভ কৰিবলৈ তলত উল্লেখিত মোবাইল নম্বৰবোৰত ভূঁই ৰুৱাবলৈ নিমন্ত্ৰণ জনাবলৈ আহ্বান জনাইছে গোগামুখ নামনি পমুৱা গাঁৱৰ ৰাইজে। নাম্বাৰসমূহ 8638097772, 6001971869 আৰু 6000086822 নম্বৰত ফোন কৰি আপোনালোকে যোগাযোগ কৰিব পাৰিব। এই সন্দৰ্ভত গোগামুখৰ পৰা প্ৰসেনজিৎ চায়েঙীয়াৰ এটি প্ৰতিবেদন আছে, চাওঁ আহক। ধেমাজি লখিমপুৰ নহয় যে বেছি দূৰ, বোলো মন দিবিনে তই মোৰ জানৈ। ধেমাজি লখিমপুৰ নহয় যে বেছি। Édémílo nolu kabegdupé ngo léngkanna dung, ngo gípídlung sé Gogamukh sé Pumua sé Mising doklo so ngo gípídlung. Namoni Pumua sé Mising doklo so gípídlung, namoni Mising utak kadan léngam no. Ngolu lupaye je bulu ainé agerko gerra dung, bulu daglík gínam amdal énam daglík gínam ager dém. Silokira bulu gersabomnu nam ngolu kinna dung. Sé ahar polo so amdang arík lenam. Émna ngolu lupaye édém bulu porak gídí, porak gídí dém aikangan porak dém tinanam. Légang bulu silo daglígém gílík dung, amdal lenam daglígém gílík dung. Kala kam lamapé bulu amdangém lel dung, édém ngo president secretary dung, kébang nibíng kébang abu dé dung, kangkanopé bulu kolo lupusue, odokké bulu kangkanopé sé ager sém bulu silokidar kangkanopé gersa dung, aru gertil dué émna ngolu kinna dung, édém ngo camera person né léngkanna dung. Léngkanna dung ngo sé kangkanopé bulu sé ané opé abu opé sok sisané ko né sin so amdal lena ngo kabeg dung, komi bulu 20 bigha ko bulu amdangém letobomna ngolu kinna dung, édém silo rokom nokké bulu amdang ledung, édém kangkanopé ledung, odokké buluké kébang nibíng ané dé dung. Bukkulong ajjako datkam namudung bai. Ajjako luipé mílo silo nolu ager, itu daglík gínam ager sém nolu kapé gerpanam pidun, ajjako ngolu luipé mílo. Kumrík sudung, nokkolopé. Ngolu uddesho sémpé je ngolu dolungé appíngé gíkumsula líkpé appíngé kébangém banggela homajori kangkumsunam légapé. Dutak dutak ko ikabopé ngoluké pora ko indo kumara. Odok légapé appíngé gíkumsula hémpé ríkboko. Rua ko legela. Omajori ko ai kangkanpé appíng kadung maríksunam ko émna ngolu sé ager sém dagrop dung. Silo ngolu legodé. Silo ledung ngolu Tinipura ko. Tinipura lela odokké hémpé appíng royam popé lela ropé nayam nulkolopé apokai akhirbat ém kodung. Jate ijen. Porak dém udil nolu tuyen. Porak ko dolela ropé émna. Porak dém udil tuyen. Porak dém ngolu 25 son so dopé émna, 25 son so dopé émna ngolu dagropla idung. Odokké édémpé dola ropé nolu appíng akhirbat bila dola ro. Airupa nolu mépodung isi. Mépodung. Édém ngoluké Mising tat kangkan nopém kangkanopé lubito, kébang nébí dé kangkanopé lubito je Namoni Pumua sé Mising dol sé kangkanopé bulu oha 26 son do kangkanopé poragém tuyém na bulu ngolu Mising tat kangkan nopém ngolu kangkanopé lubisudung, odokké bulu méporan na silo sé ríkbo gínam ager daru sém silo bulu gersabomdung émnam dém ngoluké Mising tat kangkan nopém kangkanopé lubidung. Gutei poribek amugrik poribek dém ngo kangkanopé léngkanna dung, odokké Bulu, kangkan opé sé ané opé lang abu opé odokké dolu sokké sisané ko koneng kídar sé no so amdalé nang kabik dung gutei poribek, samogrik poribek dém ngo langkandung odokké appíng luposuye buluké asin. Airum mépodonna bulu lékopé silo gílendung édém ngolusin asinang oluk gídung bulu kangkanopé porak dém kangkanopé bulu balaropé tilaropé dolaropé. 26 sonno bulu aru ebosor pisot bulu kangkanopé Lígang Polo do bulu tíye émna ngolu kinnadung, édém ngo gutei poribek dém ngo langkannadung, odok sé abu opé sin nolu sokké manggesunamé kangkanopé kotia tuligel gídungku. Kapé, silo asin ikoma porang ngolu. Silo airum mépodung dolungé eke opé ngolu milila ngolu amdang ledung, ngolu dolung appíng gídung. Abu opé sin gídum sudung ekdom. Abu opé sin gídum sudung. Régíng émna ngolu mane eke opé gerra ngolu duk kosto supak kinsumapé agerém gerdung. Édém ngoluké abu opé kangkanpé dolu sokké migom kídar sin lubisudung je bulu asin mépod so gídum sudung, kadum sudung, odokké agerém sin bulu gerdum sudung, odokké, dos, kapé lupé médun mane. Silo airum mépodung. Ngoluké popébo ngolu rusul létungai. Sémpin tarungko ngolu iyém na. Ngolu eibar 26 so ngolu porak ko dopom na médung. Porak dok légapé ngolu sémpé jordar ngolu appíng Pomua dolung ríkkong ngolu namoni Pomua dolung appíng takamé gíla sémpé ila ngolu amdalenam sob gíla ngo silo airum mépodung. Ngolu ilet gílet bo émna ngoluké popéké ngoluk jadi ori kídém goglek gekula ngolu kangkanpé. Ngolu dobo tíbo gela bulum mépola ngoluké gídírbíng émna méposula ngolu hémpin agerko gerdung. Ngolu supak agero séma ngolu popé sin ngolu amdangém sin gatka. Odokké amém sin gatka ngolu. Odokké odokké indung supak ngolu amdalenamém sin ngolu iropdung. Édém bulum appíng ikum sipang gela ngolu édém kala ngolu poisa puji lang gela ngolu. Jiman pare ami ngolu édé porak dém donam chesta dém ngolu itil duyém na ngolu sagolo na ludu kon. Édém ngoluké dolu sokké ngokké ajoné, Krishnakanta Doley bísin kangkanopé lubito odokké Krishna bísin kangkanopé lubito odokké kébang abu dé dupé. Bíkkolo sin ngolu luposi odokké sé bai bulu sin amdangém médung, bai ajja ko ngo tattom na médung. Asin silo ritkom orang mane nom kangkin na. Silo régam légang gílen tala. Odokké nitom ako ko noluké méponam, nitom ko moiteika. Ha. Malikté appíngé. Yapako, idom sujite. Dibya Bharati. Ainoi. Ngom sékulai aji Jibon Aroti, Jibon Aroti. Aru ekbar oko, ekdom. Malek sunam nitom ko.